I-fight ndiprepeshele kahle kakhulu kangoba bendifumana incedo phaa ejimini kwiibhox ezifana noLuya Ndandwanambi uLucas Mbokazi. So in terms of icala lesparring ndi-safe kakhulu and ndi-ready for a fight. Opponent yam andiyazi kangako but ndithanda uyiva uba ndidlala nayo, ndakwazi uyibukela kuYouTube. So iifight zayo ndizibukele phaa and ndiyibonile uba ndinganyeutralize njani and nee-weaknesses zayo zinjani, so ngiqinise khona. Asizozigqiba round 4 izawube icace ifight uba iya kuliphi icala, but nditsho ndithi kumjikelo wesihlanu izawube seyiphela. Okokuqala ndiziva ndichulumancile kakhulu kuba ndidla ngovu kuba uMzukisi Skali, ubhuti Mzukisi Skali ngomnye wamaqhawe wethu boxing around upper Eastern Cape. So ndivuya kakhulu kuba ndiparticipate kwi-tournament yakhe edibene nayo. So yeah, inkosi. After the fight ndijonge international fight kwakhona. Ndifuna ukuthi nami ndikwazi uyodlalela ibhanti njenge-IBF World xa ndisuka apha 2 more fights, then ke ngoku ndodlalela i-original. Kubalandeli bam nje ndithi mabaze bonke bazobukela uV12 njengesiqhelo, sizawufumana results ezipositive njengesiqhelo.